시수 무방 ama pore ngasi gi mathel chi dine yerum thongbani yerum che koi desi jen gi ne jumda loiba jen gi marum ni ko ado mimi sinju ma leire sigana mairong gi hawai da jendem hapa ga ipu loiba jam pa me ba jendem hapa hawai che adu gai du hari bok hapa thongbani adu mayam chaba hawra se si mayam si di yerum thongbachina hana chase yerum chisu hapage mimi sinju chisu hapage ahamba chakhom che chinaw mayam gi bangna chungloi loi hode bane charaga hauri hautte hairaga mimi sinju chaga मोरी फूल कायला दे वीडियो नम जा रहा है चाय से जोंगचाक फंग दबे की जोंगचाक की मोह चाय में quoi